Еснагь акадр анҭыҵ, избанзар урҭ акадрқәа ҟазҵоз иара иакәын. Ахра Акаба аԥсуа телехәаԥшраҿы операторк иаҳасабала дцәырҵит 80-тәи ашықәсқәа раан. Занааҭла исахьаҭыхҩыз иара иҭихуаз акадрқәа даҽакы иалаҩашьомызт. Еснагь дрышьҭан аракурс бзиақәеи иҿыцу азнеишьақәеи. Иҳәатәуп Ахра Акаба аԥсуа телехәаԥшрахьы дааиаанӡа аус шиуаз афотокорреспондентс, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» азы иара иҭихуан афотосахьақәа. Уаҟагьы игәарҭахьан Ахра Акаба иқәыԥшра иаҭәоумшьо аԥышәа ду шимоу, илаз аҟазар акәзар, уи гәыҩбара ннажьӡомызт. Аха зегьы ирыцкын инапы злакыз аус ахь изнеишьа. Иара изы афотоҭыхгеи авидеокамереи ус баша усуга маҭәарӡамызт. Дара Ахра изы иԥсҭазаара имгеимцарак иадымхаргьы аанкылара зылшоз, аиаша аазырԥшуаз, иузхьамыршшаауа, иузымҵәахуа афактқәа рынаунагӡатәра алзыршоз хархәагақәан. Сыла иамбо, ҳара ҳала иамбо, асахьаҭыхҩы ибоит ианакәзаалакгьы. Абри иара ани авидеокамера ықәыргыланы аусура даналагалак, ибон ҳара иаҳамбоз асахьақәа. Убысҟан убри иара акыр ихәаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас убри аамҭа цацыԥхьаӡа иаргьы иԥышәа мызҳауази, иара иаамышьҭахь иааиуаз ателеоператорцәа, аҿарацәагьы убри иԥышәа нарымданы ацхыраара ӷәӷәаны ириҭон. Абас аусура ҳаицалагеит, уи асовет мчы аныҟаз иусумҭа даҽа усумҭак иалаиашьаӡомызт, иаразнак иалубаауан, ирылукаауан, избан акәзар, ари Ахра иҭыхымҭоуп, ари иара иҭыхымҭоуп, ари иара иҭыхымҭоуп ҳәа иаразнак иудыруан, избан акәзар, икадрқәа рықәыргылашьоума, реиҿартәышьоума, апозициақәа реиҭныԥсахлашьоума, иаразнак абри амонтаж ҟаҵараан цәгьала уарманшәалон Ахра Акаба иусумҭақәа абри амонтаж ахь ианиугозаалак. Аԥсуа телехәаԥшрахьы данааи нахыс Ахра Акаба аколлектив зегь бзиа дырбеит. Иара бзиа мбашьа змамыз иакәын, рҳәоит дара. Ахра даԥсуа иашан, илан аламыс, апату, уи анаҩсангьы ицын алаф. Ас еиԥш аҟазшьа бзиақәа, аҟазара бзиа анацла, Ахра Акаба ателехәаԥшра аоператорцәа иаарылыҳәҳәоз иакәын. Иҩызцәа иргәалашәоит дшеимаркуаз аҭыхрақәа рахь дрыццарц азы. Шьыжьымҭанла ахҭысқәа рҭыхрахь агәыԥқәа еиқәыршәаны, ажурналистума, операторума еиқәыршәаны аҭыхрахь иандәықәаҳҵалоз шьыжьымҭанла, абарҭ ажурналистцәа абас иахьаԥш-кәаԥшны Ахра иахьыԥшра иалагон, иаразнак Ахра дрыццар рҭахын, Ахра аус иҵалар рҭахын. Нас адҵақәа роуны иандәылҵлак, 5-ҟа минуҭ рышьҭахь иаауан абри Оҭар, абри ҳара ажурналистцәа ҳаицәажәеит, аоператорцәа еиҭаҳԥсахлеит, иахьа Ахра сара дсыцуп, уаҵәы нас шәара ишышәҭаху абас, дара-дара абас, иаргьы дыччо даауан, уара сеимырҟьа срыманы иқәуп, ишԥазури ҳәа абас иҳәон. Убри илаф ҳәа убас иҭбаан, иҵаулан, сара исгәалашәоит, сабышказы, сабышан аҽны дырраҭарак аҭыхра саҿын, аамҭа маҷны исыман, аамҭа сыҵаӷәӷәон азыҳәан, исҭахын ирласны ихсыркәшарц аҭыхрақәа, асабша иақәсыршәеит. Аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳгоз адәаҿы акәын, амра ҳацәгылан, ԥхынран, абри иҟоу атележурналистцәа ирдыруеит, шәара ижәдыруеит, стендап ҳәа иашьҭоуп, акадр аҿы ажурналист амикрофон кны данцәажәо, убас ак ҟасҵар сҭаххеит. Салагеит, аха арахь амра сыла иҭаҷҷоит, амра сҿаҷҷоит, исҳәо исзеиқәыршәом, ани амра ула ианҭаҷҷо хәыҷык ацәажәара ауаҩы ицәыцәгьоуп азыҳәан, знык ҳалаган иамуит, ҩынтә ҳалаган иамуит, исзеиҿымкаауашәа анызбо, иҟоу удыруама ҳәа анаасҳәеит. Амра ҭашәаанӡа ара угылаз, иҳәеит, сара ачарак аҿы сынсаауеит ҳәа. Абри ахҭысқәагь ҟалахьан. Ахра Акабеи сареи ҳаибадырит 90-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ателехәаԥшрахьы аусура санааи. Убри инаркны иареи сареи ҳаиҩызцәан, иара акыр дсеиҵбын, аха ҳара ҳаҷлоутәқәан, ихәыҷра бзианы издыруан. Иара иусура азыҳәан дпрофессионалын уҳәартә убыс дыҟан. Уи ажәа дуны акәын, избанзар иара Аҟәатәи асахьаркыратә ҵараиурҭа далгахьан, дара аоператорцәа ирдыруеит асы акадр аҭыхшьа, акамера ақәыргылашьа, аракурс агашьа, зегь рзыҳәан дпрофессионалын. Ахра Акаба дхәыҷы аахыс аԥсабара дазааигәан, даныҩеидасгьы игәыхь ирхаз уи ахырхарҭахь ауп. Дрызҿлымҳамызт ақалақь аҿы имҩаԥысуаз аҭыхрақәа, иара дашьҭан ақыҭа аԥсҭазаара аҽадҳәалара, уи акәама-ҵамақәа раарԥшра. Ус иагьыҟалеит. Ажурналист Гари Дбари иареи иаԥшьыргеит ақыҭа аԥсҭазаара зныԥшуаз, аԥсуа телехәаԥшраҿы ақыҭанхамҩа иазкны раԥхьаӡа акәны ицәырҵыз, циклла аефир ахь ицәырҵуаз адырраҭара «Аӡыхь». Иахьа дыҟамзар ҟалап аӡәы уи иамыхәаԥшыц. Автор Гари Дбари аоператор Ахра Акабеи ари адырраҭара рҩыџьагьы еицҭырхуан, актәи адырраҭара инаркны ахәаԥшцәа рҟынтә азҿлымҳара зауз адырраҭара аларҵәара аиуит. Ҳәарада, ари ақыҭанхамҩа аԥсҭазаара ианакәзаалак аинтерес аҵоуп, ауаҩы ари ацәаӷәара, алаҵара, арашәара, аишьҭаара, амхырашәара анаҩсангьы анхаҩы, иҟоуп анхацәа абри аҟазара злоу, ахәыцра злоу, аҿыц аԥшьгарақәа злоу, абас иҟаз анхацәа ԥшааны абарҭ ателехәаԥшцәа рҟынӡа инаргон, даара аинтерес зҵаз ауаа, ари иаҳҳәап, адунеи аҿы уамашәа иубаша абас цәырҵрақәак аныҟалалак ауаҩы имхәыцуагьы ыҟаӡам. Абас ихәыцуаз, абас ҿыц аԥшьгарақәа ҟазҵоз ҳанхацәагьы Аԥсны ирацәаҩны инхон, иахьагьы инхоит, агәра ганы сыҟоуп, иҵегьы шыҟоу, абарҭ зегьы иаарԥшны ателехәаԥшцәа рахь анагара абарҭ иазааԥсон. Иҳәатәуп, раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҿы аӡаҵаҟатәи аҭыхрақәа рымҩаԥгара зылшаз Ахра Акаба шиакәу, иақәнаго атехника шыҟамызгьы, икамера аӡы ҭамлартә иҭыҳәҳәаны иара илшоит Амшын Еиқәа адунеи аҭҵаара. Усҟан уи џьашьатәын, избанзар аԥсуа журналистикаҿы иҿыцу цәырҵран. Иҟалап Ахра имазҭгьы цәалашәарак, идыруазҭгьы ҳазшаз ақәра ду шизоуимыжьыз, убри акәзаргьы ҟалап изиҭахыз зегьы дрыхьӡар. Амшын аҿы аӡаҿы аиқәырхаратә станциа ҳәа иҟоуп, аиҳабы Ҭенгиз Басариеи иареи аӡаҵаҟа илхәыҵалан, аӡаҵаҟатәи аҭыхрақәа мҩаԥыргеит, уа аӡаҵаҟатәи аԥсабароума, абарҭ зегьы иара ирҭахыз ҭыхны, ирҭахыз ҳәаны абас ателехәаԥшцәа рҟынӡа инаганы иаҳдырбахьеит, абригьы аԥсуа телехәаԥшра азыҳәан иҭоурыхуп, аԥсуа телехәаԥшра архив аҿы иҟоуп, абри аԥхьаҟа иацызҵаша иҵегь аҿарацәа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Еснагь зыблақәа зхаччоз, зыҩныҵҟатәи адунеи беиаӡаз, уи аԥшӡара зхы-зҿы ианубаалоз, згәы аартыз, еснагь згәалаҟара бзиаз, абас ауп Ахра Акаба дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы дшынхаз. Иҩызцәа ирҳәоит, иагьа гәҭыха имазаргьы, Ахра ихымҩаԥгашьала уи еилкаашьа шамамыз, иара игәжәажәарақәа зегьы ҩныҵҟала ихигон. Иара ихигахьаз даара ирацәан, иԥсҭазаара мыҟәмабарақәа рылацәажәара рацәак иҭахӡамызт, шамахамзаргьы, игәы аартны имоу ауадаҩрақәа дрылацәажәаӡомызт. Ахаан иагьа хьаа имазаргьы, ихы-иҿы ианирԥшӡомызт, ҩныҵҟала иҵәахуан, аибашьра аилгамҭа азыҳәаны иашьеиҵб дҭахоит абраҟа Аҟәа араион аҟны. Акыраамҭагьы дыӡын дыҟан, аха убри аамҭа азыҳәангьы иҩызцәа ргәы камҳарц азыҳәаны иара инирԥшӡомызт, зегьы ҩныҵҟала иҵәахуан, ҩныҵҟала игәырҩон. Ахра убасҟак игәы ҭбаан, дразын, дыцқьан, игәаԥхара убасҟак меигӡарахда, икәша-мыкәша иҟаз ауаа ирзишон абасҟак абри иқәреиаҭәамшьаратә абасҟак аразреи ауаҩреи ақьиареи рачеиџьыкагьы налаҵаны. Ахра Акаба диит Ҷлоу ақыҭан 1967 шықәса рзы. Еицырдыруа ашәаҳәаҩ Алиоша Акаба иҭаацәараҿы ииз, изызҳаз ахәыҷқәа аҟазара рыламлар ауӡомызт, ашкол дахьалгазгьы иқыҭа гәакьаҿоуп. Иара уаҟагьы асахьаҭыхратә кружок далан. Арҵаҩцәа бзиа дырбон ихымҩаԥгашьеи игәырҵҟәылеи рзы, аха зегь реиҳа ихадараз иҩызцәа шизыҟаз ауп. Аҵара еицаҳҵон, еицҳазҳауан. Ҳәарада, даара исцәуадаҩуп уи изын ажәаҳәара. Ахра аҭаацәара бзиа ирааӡаз, иларааӡаз аҟазшьа бзиақәа инымԥшыр залшомызт. Ахра убыс еиԥш дыҟан, еснагь ила-иҿы ихаччон. Акласс аҿы даныҟамыз иаразнак иаҳнаԥшуан. Иблақәа разӡа, арҵаҩцәагьы даараӡа бзиа дырбон иҭакԥхықәразы, иҟазшьа бзиазы. Еснагь дызларылукаауаз, аԥхара иҵан цәгьала, дуаҩы ҟәымшәышәын, уаҩышьалагьы. Аилибакаараҿы иҩызцәа рзыҳәан цәгьала дгәыҟаҵаҩын. Ашкол аҟынгьы иара дласын, ацәыргақәа рацәаны илан иаргьы, нас аҭаацәараҿы иара дҳаиҳабымзи, иара иҟаиҵоз ҳаргьы еицҟаҳҵон, поддержка иаҳҭон. Арҵаҩцәагьы, иара ус, абри ацәгьара алан акәым, абас ихы иҭамшәеи, убри ҟаимҵар ауӡомызт. Арҵаҩы Раиса Григори-иԥҳа ҳәа доуп, Ара ашкол аҟынтәи даакылсит Ахра, иаҳзеиҭеиҳәоит, ҳаизак ҳаиҵақәан, хԥа-ԥшьба роума дтәан. Уи Раиса Григори-иԥҳа, иара апартаҿы идтәалаз Бесик Џьопуа ҳәа иҩыза арҵаҩы иҳәеит, иахьа шьыжьынк хәлаанӡа, ну, аурок цанаҵы, Ахра Бесик, Ахра Бесик ҳәа дыҳәҳәон, иҳәеит. Аҩнгьы лхәыҷқәагьы Ахра Бесик рыхьӡуп, Ахра Бесик, Ахра Бесик, уагь сгәы рфахьеит, арагьы сгәы уфеит ҳәа. Ахреи Анжелеи ирыбжьан хәышықәса, иара деиҳабын, реизыҟазаашьақәа уи еснагь аныруан. Ахра лара длыхӡыӡаауан, илҳәоит ахаангьы лгәы дшеимыргоз, лыгәҭыхақәа зегь зеиҭалҳәоз, зыгәра лгоз иара шиакәыз. Ахра ҳара аҭаацәа рҿы зегьы ҳаиҳабыз иоуп, хҩык аишьцәа, сара сеиҵбын, раҳәшьа, убри аҟара дтатан иҟоуп аишьцәеи аиҳәшьцәеи, нас ажәақәа неимаркуа ианыхәыҷу, аха ари еиҵбы иҭахаз дамкаҳәазар ҳәа, убри иаҳа маҷк сгәы иасаиркуан, избанзар шықәсыкоуп иҳабжьоу. Егьырҭ аиҳабацәа, Ахрагьы Альбертгьы, жәанаак дара рҟынтә исыздырӡом, акы сгәы иалсыр ҳәа дшәон. Саргьы абри ҳаизыҟазаашьа убыс иҟан, абри ишынамӡоз ауаҩы ибартә еиԥш, ҳангьы ҳабгьы уа ишыԥшӡаз адәахьала рыҩныҵҟалагьы убыс иԥшӡан, иара Ахрагьы убыс даҟан дҟәымшәышәӡа. Исыздыруам абарҭ аҷкәынцәа аӡәы иеисуа, аӡәы ргәы ԥижәо, бааԥсрак ҟарҵахьан ҳәа, абри еибашьрак, аибашьра иалагоит ҳәа усгьы иаҟаӡаз, аха ахаан абыс бааԥсрак ҟалар, абарҭ цап џьара ҳәагьы сгәахьгьы иааӡамызт, убри аара ирымҳәо, ашьац иаӷрамгыло ҳәа убыс итатақәаз уаан. Изхысҳәаауа, есқьынагьы ус, иареи сареи шықәсыки бжаки акәын иҳабжьаз, акгьы ҳашьа еиҵбы, уигьы деиҵбын, нас ҳаҳәшьа иҵегьы деиҵбын. Изхысҳәаауа азыҳәан, са сзыҳәан, ари ҿырԥштәык даҩызан, да, сара, аиҳабы, аха апроблемақәа, аибашьра ҟалаанӡагьы усҟангьы 10 шықәса, 12, 13, 14 ҳнеихьан, нас аибашьра анынҵәагьы, изхысҳәаауа, ахаан проблемак иман, проблема дук сымбаӡацызт. Зегьы апроблемақәа уаа рҿы иубон, иузааигәаз, ихара зегьы, нахь-арахь, иара проблема сымоуп ҳәаны, абри зегьы-зегь лафла дазнеиуан. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны Ахра иашьцәеи иареи рыԥсадгьыл ахьчаразы аӡәк еиԥш еицгылеит. Автомат анаҩсангьы Ахра иныҟәигон акамера. Уи иҭҟьоз аасҭа аӷацәа зыцәшәоз бџьарын. Избан акәзар, мцыла еибаркыз ақырҭуа политикцәа ирҭахӡамызт еибашьра иаарышьҭыз агыгшәыгқәа рхымҩаԥгашьа аҭыхра. Ахра аҭыхрақәа мҩаԥигон реиҳа амца ахьакуаз афронт цәаҳәақәа рҟны. Иара изы иҟамызт хьаҵра, ахысбыжьқәа гон, икамера аҿакын. Иаҳәшьа Анжела илҳәоит ишылдыруаз, лашьцәа рыхҩыкгьы рыԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла рхы шыԥхьарымкуаз. Сара нас аиҳәшьа леиԥш исҭахӡамызт, ма еиҵбы унгыл ҳәа иаҳҳәон, егьырҭ ҩыџьа аибашьрахь ицеит, уара ма уаангыл ҳәа иуӡомызт, уи акәым, абџьар имаӡамызт аиҵбы. Ахра аибашьра данцо, имцози рҽыԥсахны, усҟан Ҷлоу даҟан Ахрагьы. Кәачара ианжәылозгьы имаӡамызт иара абџьар. Ахра раԥхьа иман дцон, нас данааилак абџьар иргылар, абри сара сабацари ҳәа. Усҟантәи аамҭазы Тҟәарчал иазкыз аинформациа маҷын, имаҷын анҵамҭақәагьы. Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ ирыӡбеит уахь ицаны аҭагылазаашьа аҭҵааразы. Аха уи ус имариамызт. Амацәаз иҭакыз мрагыларатәи ҳақалақь ахь инеирц азы раԥхьаӡа идәықәлеит Ҟарачы-Черкесск. Уантәи ауп авертолиот ала Тҟәарчалҟа амҩа ишықәлазгьы, атәыла аиҳабыра рҿы аус зуаз Зураб Лабахәуа ицны. Ахы зықәшәаз авертолиот аҳаракыра ацәыӡуа иалагеит. Аԥышәа змаз апилот ишиулак иртәеит сакьан ақыҭан. Уаҟа ауп ақырҭқәа ахьрыкәшазгьы. Авертолиот акырӡа иаҳракын, 2700 метр рҟынӡа иаҳракын. Ааха анаиу, амасла иҭакәкәо иалагеит, амасла каҭәо иалагеит. Иахьӡи уаҟа иҟақәаз ачашыла ааҵәақәа амасла рықәҭәо ианалага, иара акамера аус аируын, аинтервиуқәа ҟаҳҵо ҳалагеит. аинтервиуқәа ҟаҳҵон, аҩныҵҟа иҟақәаз зегьы паникак ҟамларц азыҳәа, аинтервиуқәа ҟаҳҵон, уара уарбану, сара сарбану, ҳанцозгьы дырраҭарақәагьы ҳаманы ҳцон идҳарбарц азыҳәа. Ашьҭахь авертолиот иара иақәтәаз, авертолиот акесқьа иара ахаҵа дыҟоуп, Анатоли Мельник ҳәа. Излауала, абни асы шьҭан, сакьан, ақыҭа агәҭаҟны амагазин ыҟан, егьин, ақыҭа агәҭаҟны авертолиот икаҳара ианалага, иантәа иҳәазаны, абни асы иқәланы иҳәазаны ихнеиуаз, абас ҵлак хҵәаны метрак аҟара иҟан, абни иааннакылеит. Нас убри инаркны 19 мшы Мерхьаул ахаҵанакуа абри електроподстанциа ҳәа иахашьҭоу аҭыԥ аҟны абункерқәа ыҟан, убра абраҟа ҳаҟан ҳара. 19 мшы убраҟа ҳҭакын. Шәазхәыци, есымша, есышьыжьымҭан шәаҳшьоит ҳәа ҳдәылганы, анахь ихысуа, арахь ихысуа, ус иҟарҵон дара, нас, ақырҭқәа. Аиҳараӡак дара ҳара ҳҟынтә ирҭахыз Аҟәа ҳаангылан, акорреспондентцәа аԥсышәала, ателехәаԥшрала ақырҭқәа иҟарҵоз бзиоу, аԥсуаа иҟарҵоз ҽеим ҳәа, абри акәын дара ирҭахыз, аха уи ҳара иаҳзыҟамҵеит. Ҳара ҳажәлар, убраҟа ҳара ҳаплен ҳахьақәшәаз, ҳаҭҟәаны ҳахьрымаз, абри акала ҳазрыцхраауандаз ҳәа, Тҟәарчалҟа ицоз ачашыла афатә-ажәтә зқәыз авертолиотқәа ирыдрымкылаӡеит Тҟәарчал ажәлар. Ҳара ҳаҷкәынцәа уаҟа иҟанаҵы абри ҳҭахым ҳәа. Ари адунеи зегьы арезонанс ду анахәеит усҟан. Иарбан кьыԥхьзаалак Урыстәылатәи, иара адунеи зехьынџьаратәи абас еиԥш ишԥыкәу аԥсуаа абас еиԥш ишԥаргәаӷьыз, уаха уаҵәы ирфо рымаӡам, инҵәоит, абарҭ аҷкәынцәа еиқәдырхарц азыҳәа, иахьӡи, мап шԥаркуаз ҳәа, абри уамашәа ибаны, иџьашьаны иахәаԥшуан. Аибашьра цон, аха Ахра агәкажьра ҟаиҵаӡомызт, дааҟәымҵӡакәан иҳәон аиааира ҳара ишаҳго, ақырҭцәа ирзикуан илафҵара. Ахра аԥсгьы дирччоит, рҳәон иҩызцәа. Аԥсҭазаарахь имаз азнеишьеи игәкамыжьреи ракәхап деиқәзырхазгьы иколлегацәеи иареи аӷацәа ианырытҟәа. Ашьымҭан ҳандәылыргалагьы, шәаҳшьоит ҳәа ҳандәылыргалагьы, шәааи, Ахра, шәаҳҳәап ҳәа ус иҳәон иара. Избан егьи ҳахра анырҳәо? Уи Ахра шәа иацәшәоит, ҳара ҳаидгылара иацәшәоит ҳәа ус иҳәон иара. Абас еиԥш иҟаз згәы казмыжьуаз, егьи ԥхьаҟа ихәыцуаз ҷкәынан. Ахра Акаба иаалырҟьаны идунеи иԥсахит, иара усҟан 36 шықәса дырҭагылан. Ахра Акаба дыздыруаз зегьы рзы ари изыԥшӡамыз, зыгәра рзымгоз цәыӡхеит. Иҟалап, иара игәы иазымычҳазар, аибашьраан ивыршьааз иҩызцәа ирызкыз игәҭахәыцрақәа, мамзаргьы, хаҭала изкыз, аӡәгьы иаимҳәоз иԥсҭазааратә мҩа аҟынтәи ахҭыс хьанҭақәа. Заа диԥхеит иаб, иашьеиҵбы Асҭамыр Аҟәа агара хымш шагыз дҭахоит, уи лызхымгаӡакәан дықәмырҵакәа лыԥсҭазаара далҵуеит ран. Ахаҵа изы иқәра дуун 36 шықәса рзы, иара хҩык ахшара драбын. Ибара дахьымӡеит имоҭа, Ленар хәыҷы ихыҵуеит 4 шықәсеи бжаки. Иԥҳацәа Адицеи Ади иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьеит, аус руеит. Иԥеиҵбы Асҭамыр Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара иҵоит. Асҭамыр иаб ишьҭра дықәлеит, ателеоператорра иҽазикит. Аҭаацәа зегьы анааизалак афотосахьақәа цәырганы ирыхәаԥшуеит, ргәаладыршәоит раб идҳәалоу ахҭысқәа, рхы-рҿы аччаԥшь шықәызгьы, рылақәа ирхубаалон ахьаагара. Аха излауала уи рҵәахуеит. Ацәажәара ргәы ишаҭахымгьы, Адица иаҳзеиҭалҳәеит раби дареи аизыҟазаашьа бзиақәа шрыбжьаз, иара лгәалашәараҿы дшынхаз. Азин шрымаз ирҭаху зегьы аҟаҵара, мап зацәкыз акызаҵәык акәын, Ахра икамера алагьысра. Папа акамера, иаҳҳәап, ихәлангьы дааргьы, иара есымша иԥшаауан аамҭа, дҳадтәалан, ҳазегьы ҳаизганы иаҳирбон, аҭыхроума, дҳацәажәон зегьы, убри агәыбылра ҳиркуан. Ашкол аҿгьы, иаҳҳәап, ачерчение зегьы акамера рцәыуадаҩзаргьы, ну, иаҳа иҳацааиуан ибзианы, абри агәыбылра иаҳиркыз акәхап иаҳа иҳахәоз. Иара иԥсы анишьоз амшқәа рзы ахәмаррас иҳамаз убриоуп, икамера аҭра мастик ҭаҳартәон уа, ҳара ашәақәа ҳҳәон, ажәеинраалақәа, папа убри ҭихуан, нас акассета ианиҵон, нас убри ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳахәаԥшуан, ҳаигәырӷьон абри ателевизор ҳаддырбеит ҳәа. Иара иҭихуаз акадрқәа ҳрыхәаԥшуан. Есымша убри сгәалашәо акамероуп. Иара шәалагьысра иуозу акамера, ишәирбозу аҭыхшьа? Мап, ахаангьы есымша ашкаф аҟны џьара иқәгылан. Икамера иаразнак ахәыҷқәа иркыр ҳәа дшәаны, иҳаракӡаны иқәиргылон, иавагьежьуан, ари аҷкәын дхәыҷӡан. Абри абрахь изықәиргыло са исҭахуп ҳәа дыҩуа дашьҭалон. Аха убысҟак дахӡыӡаауан, исгәалашәоит, иҳәоит, абас ирыцқьаны, давагьежьны абарҭ Ну, нас иара убри ихы азикит, иҭахын, нас иусура бзиа ибон. Иԥшәмаԥҳәыс Димона Гергиа илыллыршеит лхәыҷқәа раб иҟамзаара рнмырԥшкәа рааӡара, раб ихьӡ уажәшьҭа идырԥхашьарым ҳәа агәра ганы дыҟоуп Димона. Аԥсны иаҵеицәа иашаны иҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Даргьы сазхәыцит даара ҳәа сгәы иаанагоит, аҵара рҵеит. Ну, раб ихьӡ ҭыргартә иҟалеит. Ну, сара убыс азысыԥхьаӡоит. Ахреи Димонеи рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит зынӡа ишқәыԥшӡаз. Дара акыр шықәса еибадыруан уаанӡа. Иԥшәма илҳәоит Ахра бзиа ишибоз асасцәа рыдкылара, еснагь рыҩнашәқәа шаартыз иҩызцәа рзы. Аԥсуа телехәаԥшра усҟан иахьыҟаз иблыз, аиҳабыра рхыбра аибашьраан иблыз ашьҭахь акәын ателехәаԥшра ахьыҟаз, убри ашьҭахьҵәҟьа акәын Ахра дахьынхоз. Ус иҟалеит Ахра Акаба, иара аибашьра ашьҭахь шамахамзар аӡыхь адырраҭараҟны ус ицыз узгар идбар иара, ҩнык аҟны еицынхон, ҩнык аҟны мацара акәым, подъездк аҟны еицынхон, рашәқәа еиҿыԥшуан. Са исгәалашәом, ҽнак иадамхаргьы ателехәаԥшра усзуҩцәа ма Ахра, ма Гарик рҟны ҳамнеикәа, иара Гарик дбар уигьы иахьа дҳалагылаӡам, иԥшәма Рита, Димона Ахра иԥшәма. Убарҭ убасҟак иаҳԥылон, иҳагыз рацәан даргьы, ҳәарада, ахәыҷқәа рааӡон, ирыгыз рацәан, аха сара убри рыҩнаҭа, Ахра иҩнаҭагьы дунеихаан чеиџьыкак агны са исзымбаӡацызт. Ҳара, ну, ҭаацәак реиԥш ҳаҟан, ҳаизыҟазаашьа уажәы аамҭа цацыԥхьаӡа зегьы даҽакала ҳсахәаԥшуазар ҟалап, иашамкәа сахәаԥшуазар, ма субиективла сахәаԥшуазаргьы ҟалоит, аха усҟантәи аиҩызара даҽакала иҟан, ну, аӡәы ихьаа ҳазегьы ҳхьаан, уаха аӡәы дычмазаҩхама, акы ихьма, ҳҭагылазаашьа, ҳматериалтә ҭагылазаашьа даара ишшеимзгьы даара пату еиқәаҳҵон. Изхысҳәаауа, ҳара ахатә ҩныс иҳамаз Ахреи Гарики рыҩны акәын, избанзар, ақыҭақәа рышҟа ицоз ыҟан, аха шамахамзар уа ҳанаангылоз ыҟан, ҳафара, ҳажәра шысҳәаз еиԥш, убра иҟан. Иԥсы ҭаны иахьа дҳалагылазҭгьы, Ахра Акаба ихыҵуан 50 шықәса. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан илшамҭақәа азгәаҭаны иара ианашьан Агәымшәаразы амедал. Иҟазара аҳасаб азуны иреиӷьу аусумҭазы 1996 шықәса рзы ианашьан Аԥсны ажурналистцәа реидгыла апремиа. Ирҳәоит, ауаҩы дыргәалашәоит иԥсы ахьынӡаҭоу ҳәа. Ахра Акаба изиуҳәар алшоит иара акыраамҭа иԥсы ҭазаауеит ҳәа. Избанзар, ҳтәыла аҭоурыхи аԥсуа телехәаԥшра архиви ирзынхеит изныкымкәа ахәаԥшцәа идырбахьоу, макьанагьы идырбараны иҟоу, хәы змаӡам Ахра Акаба иҭыхымҭақәа.